Olumsuz cümleler. Hevokên neyînî. Değil. Ne. Benim adım Narin değildir. Navê min ne Narîn e. Benim adım Xezal'dır. Navê min Xezal e. Ben Van'dan değilim. Ez ne ji Wanê me. Ben Silvan'danım. Ez ji Farqînê me. Rûbar Kars'tan değildir. Rûbar ne ji Qersê ye. O Mazı Dağı'ndandır. Ew ji Şemrexê ye. Ben öğrenci değilim. Ez ne xwendekar im. Ben öğretmenim. Ez mamoste me. Türkü, şarkı. Stran. Bunlar kalem değildir. Ev ne pênûs in. Bunlar tebeşirdir. Ew tisbî ne. Bu televizyon değildir. Ev ne televîzyon e. Bu bilgisayardır. Ev kompîtur e. O hastane değildir. Ew ne nexweşxane ye. O okuldur. Ew dibistan e. Gaziantep. Dîlok. Afrîn. Afrîn. Iğdır. Iğdır. Dergi. Kovar. O hogir mı? Ew hogir e. Evet, o hogirdir. Erê, ew hogir e. O sosin mi? Ew sosin e? Hayır, o sosin değildir. Na, ew ne sosin e. O zelaldir. Ew zelal e. Senin adın Hogir mı? Navê te Hogir e? Evet, benim adım Hogir'dir. Erê, navê min Hogir e. Senin adın Hevîn mi? Navê te Hevind e? Hayır, benim adım Dilovan'dır. Naxêr, navê min Dilovan e. Sen Kars'tan mısın? Tu ji Qersê yî? Hayır, ben Silvan'danım. Naxêr, ez ji Farqînê me. Sen Çınar'dan mısın? Tu ji Çinarê yî? Evet, ben Çınar'danım. Belê, ez ji Çinarê me. Ağrı. Agir. Muş. Mûş. Erbil. Hewlêr. O Hogir değil mi? Ew ne Hogir e? O Reşo değil mi? Ew ne Reşo ye? Hayır, o Hogir'dir. Naxêr, ew Hogir e. Sen Kars'tan değil misin? Tu ne ji Qersê yî? Evet, ben Kars'tanım. Belê, ez ji Qersê me. Nusaybin. Nisêbîn. Dêrik. Dêrik. Bingöl. Çewlik. Çok yaşa. Her hebî. Ev ödevi. Spartek. Güzel. Delal. Ona selam söyle. Silavan lê bike. Batman. Êlih. Varto. Gimgim. Doğu Beyazıt. Bazîd.